ingprim, biji kipi alam pen school pen osomar kebe. Medical saikam pen ingprim aputhak lamklar kipi. Rengbonghom Primary School along osomar aphan ingprim kipi ahok kali pu kapatini. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non archikta birta angthon pen. School ahem along osomar aphan ingprim mate biji kipiji alam pen Vosik isi arni Diphu rongsopi along school ahem pen osomar beplung ason theklong. Osomar atum ingprim aphan kaphere ajok school pen hem nangchekat rinti. Lam ke tomon. Aru 31 arni Samelangso lapen Dokmoka havar school along osomar aphan ingprim mate biji kipi pu alam pen Vosik isi arni Diphu rongsopi penang an a school ahem along hur chodutlo. Dokmoka along inut a-oso aphan ingprim kipi pen thilot pu abirta kangdak ajok Diphu along kedo penang an school pen osomar atum beplunglo. Implement ke Maloti Killingpi pulo, ladak Dokmoka Junior Basic LP School along a headmistress lo neli ke. Atumi pen dak nelitum Dokmoka biji kipi atum vang amatsi osomar aphan jor jobosti biji pidet amatsi inut a-oso ke dak amatsi thilotlo pusi neliphan nang-arju prelo. Seta labangso alam ke eji seta non abang ilitum ajat akhobor arjulongle pin, ajat abirta arjulongle pin pen lason kepachethangdun abang ke chokchedetji pusi neli mathadam. Lapen ke ha angsong pen ta ilitum aphan order ipiji, lasi ilitum biji kipipe ako pen lahai alam ke ilitum aphrang pen chini-etji seta non abang ilitum ajat akhobor si lahai alam ke neli mathadam ke karjulong tap alam pusi pudamji. Lapen ke atumi pen neliphan phone nangkori thulo. Nelitum ke thekli pudamji abang ke lason kepachobai alam abang ke madu tame pangdang damdedet, pachethang damdedet nangji pusi neli kemathadam. Ingprim aphon pen school anta ingkirpon nangcheklo. Ingprim alam pen Diphu along penang an a school hur chodut ajok osomar api apo atum aphan ta osomar kachingthum tongso tongprot asonsi theklong. School ahem along osomar aphan ingprim kipi alam pen hur chodut aputhak medical saikam atum tongsekot pen pherangke amei phapon. Medical mate okpran kelang saikam pen arut ateng osomar aphan ingprim haihui kipibom seta school along ke osomar aphan ingprim kipi asai dengponpe. School ahem along osomar aphan ingprim kipi puke ahok alam kali. Kapachobai pusi asaikam saiphu pen pachetakpon. Aru 30 lapen 31 Panini, Samelangso lapen Dokmoka havar along osomar aphan ingprim kipi pu alam pen Diphu rongsopi anta nang-ingdanglo. Birta kelong ateng ke Samelangso penang an a school ahem along osomar aphan pinso pulote achethok lapen arloso pulote apok along ingprim pi pusi alam chethanglo. Non kedobom patu bihet kedo mane osomar atum aphan biji kipi, school school along biji kipi pu laso chethang plup ajok. Pini Don Bosco achepai along sitame api apo atum osomar aphan kachinghon ajoine school suti telang pusitame pasuti te pin masa chipon pen mane dak isi a hire me lasonsi dolo. Non sitame laso alam ke ene lason kapachethang tap lasonsi ilitum la keton kelang atum ahin pen nangthanlo. Lasi non ilitum a camera person Stephen Teron ahin pen la api apo atum osomar aphan kachipon laso paklangponpo. Laso alam pen Diphu rongsopi along ta hur kecho ajok school anta ingkirnanglo. Medical saikam pen school along osomar aphan ingprim kipi pu alam ke ahok kali. Kachobai thektik alam. Osomar aphan kopine ingprim kipi nangji do pulote arni ke-ong aphrang pensi rat aphan birta pachini mek-etji. Ahok he alam karjujedetji aphan medical saikam lapen district administration pen Karbi Anglong arat osomar api apo lapen thanbang atum aphan choningripon pado. Diphu Rengbonghom Primary School along Vosik isi arni ingprim kipidam pu alam ke ahok kali. Kapachobai pusi medical saikam pen pachetakpon. Osomar aphan ingprim kipi alam pen Diphu rongsopi along birta umplup aphi Vosik isi arni okpran kelang saikam atum osomar a-ok apran kelang damji aphan Rengbonghom Primary School along pale damlo. Bonta ingprim alam pen meme henono alam karjulong ajok osomar api apo atum osomar aphan sei palang ponlongledetlo. Laso alam pen Diphu rongsopi along akaprek a-school ahem along ta avive atomon kejap ajok hur chodunlo. Karbi Anglong SP pen ta laso alam ahok he alam linponlo. Kelin alam pen kelong ateng ke Rengbonghom Primary School ahem along Rashtriya Bal Swasthya Karyakram thihek pen RBSK kepachunji aphansi doctor, pharmacist lapen nurse atum palidamlo. Laso RBSK ke osomar aphan a-ok apran mema henoma lasi langchotji. Osomar aphan ingprim kipiji atum kali. Ingprim kipiji ke aphi alamlo, dawai daru anta osomar aphan pipon longle. Keso le do pusitame Block Primary Health Center alongsi selang nangji. Rengbonghom along ketoi ke medical saikam atum pusi medical saikam penta pachetakpon. Aru 31 arni matric ke-un abom bang a-school athukup along kepangbop dam ajok pupu angbong ning kache-oi dokoklo pusi Bokajan pen nelitum apherangke birta nangpale. Ning karong puta isi ang-ang do. Ahoi adui do. Akele ning arong thuchet ta bang edin det ta thek. Lason ning arong alam ke Bokajan Subdivision along nangklanglo. Pranav Vidyapith High School athanbang lapen matric ke-un atum matric angthek keklang arni Vidyasagar High School athukup along matric abom pangbop damlo. Bus humni osomar ponsi laso abom pangbop damlo. Pranav Vidyapith atum bang athukup along bom pangbop pangtar dam aret ke chudin meme alamlo pusi Vidyasagar High School amei phu pachetak alo along ningje. Birta abang ke lapu-ansi kangton iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.